¿Por qué sientes que tu aire acondicionado split en esta parte de la consola vibra? Una de las causas, el por qué vibra, el por qué te ocasiona ese sonido molesto, es porque nuestra turbina puede tener unas aletas rotas. Esto hace que se desbalancee, ocasionando ese sonido. Otra de las posibles causas de por qué tu consola vibra es porque la turbina se llene de polvo, tierra. Sí, esto hace que se ponga pesada, crea un desbalanceo y ocasiona esa vibración. Por lo menos esta causa sí la podemos eliminar haciéndole un mantenimiento de nuestra turbina cada cierto tiempo. Eso hace que no se le quede pegado el polvo y pueda estar limpia para girar correctamente.